lamsogo hain taisa tinin ani katal blog tinin ke horni simise blog khlai tongo ang ge norong nugi ma kana ko karatam song tong ke khizri jana bagi khizri song tongo aro ke tespata tai moso kathik kri do moso kathang siri janai ang inke uskang simi ang jana musung mani hene songi jana hanmang songje ta atengi tini ke jana ni hene no ang songi tong khata hangge yang hangge khizri ni bagi mosla baja khlai tongo aro pias rok te moso tespata paspuran rok ke tini hingke ang gi bai khisi jana gi bai hingke belai khano fain shuru go haya da gi ko khizri te thogo fain shuru ngai ani or kaisa uskang video tamni comment phai romi deborma hanai bana tamni comment re chathar mang tongo ni comment ro ang chathar mano babu bata masuk problem Wngjak khaba ang chathar da tong nin bokhro go pojada Wngjak na Nwngda sari matong ano ni nokni to ang bosta sai tong yar dek piang na har chai tong yable ninglai ta masuk ang samano asuk bejar Wngjak ge haike comment ri tong khaba khoroksa borok samano haike commentar di ano ani nokni borok si saru Nwngda sari matong ba haike kok sai tong na lamsogo hain haitesa mia blog parimanli hangai tinis toisa ang blog continue khai tonga ge tabong ga ke ang phuni ba sawoi mai song tong ta ge moi hinga ge mai song ge pai laso song sine moi no ga ge mai buti ran kha tabo ge koloi khore sinai ta khorni ba ko be mai 3 pota bo chang khorok thamoi 3 pota bila ki be ke khorok bu Karan buat tamza injaza uka thongasi sire thampai ga dine ang thajingo basawoi makhang sui tongphrono karan thairika teisi sarugoi narak manli hambu present phaino karan diporo goda phaina ma na sari goda phaino kon tikre ke ang tamu songa naika phondong ke muya gudok songani omuya do uskangko paimani bawo thangya sini paima sebo amma se gudok jana ni kong thamnar tongmani kise sonsama hain tongka ang gudok tema jagawa tam renani ke mushroom renai te muya te thepeng bosuloi getai rubi arena am sugna amo haimi kumodo paiprung kangke kopur se horsa khornai se kangke no khati jana kangke samsawi tis thangka iko samsai stong bai kya gudok kangke boxer ka oro kun phan ria ko sudo muya bai mushroom simsi somoso ria ko nige yang ke tokti jana ni tokti boxer ka moso kiting jada tong nai na satcha ka thangai gudok ri jana ni moso kiting kri da hamo gudok rok kangke se bai moto ko tamjan tabuk tis thayang tong ka hamke hanke o thaisa thani tong go abor da ka khanai nei gena ta Tinlai satung da tong na sido miale tung tikha ba thagu songni moi masing hamsuba moi masing masana yang ke ko soi dong je ba bodong nai meng tong ba khata kora mamang ta kara kari kho je kara tong mane om thaja thani khagi telangan habro rakha misile nang ya se om hemoso pasoi da se grama kangke no thang bai ko kumun no khagi trong thana eng tolan mo so to pura bulai se bor se thang bai sio ya ke ma thai kang ke cha ba si ma ta hikka amsuk man buka gudok sa drop tong kho kara tai pasoi da se kara tong kho hai ba na khaguli ta abo ul roko jana hine Doga buskang sabo tabo Aswk tong phunoga norma pura no phatar hanjani kisapan tongma da ha nok bising mang da tongna musong satcha kathane bufro doga phyongno handa nang Aswk mang nasing tongora thane chakawa thane ani gudok songma jagawa ang khondru phuibulai boronai khondru phuibulai rokang kam ska bahai motomo thubu thogo moi rok berma butei moya awandru tai gudok thang khondru phuri chakhi motom sugo heda
Gudok songmani monkari ui tabo kunke gudok itong. Angke gudok no do belai mui kesap ke gudok man ke thokje kisa kopre kapre am te kis thokjak. Norok ke boma ke thokjak komen kisa gudok no kesap. Songe pai tabo kunke nobar sip kisa asuk tong mani karen bupes paya ko tak phanu ke kolom tong ke batenge phatar ke kisa asuk tong na khata black ke bekene. Tai mungsa tam songdano seme ko ama bazar thangla ge botam katung tu bunai girana ge promo katung tu tam tu bunai song resinai ta mungsa tabo hingke glass tei asuk tonga tamni hingke dut sok phainai tei srapsa tongai abage glass tei asugui nasing tongkhata haba nobar bai ran thamnge dobori patla mamangse nobar bai rani thangbayo Wati wifi to mese ke waja wanta mia roko wama hai Wai ke brok ti sabai mang khana na hani ko tak phan brok samu khai tong lai brok hobong sapong thuya khena bagen bo salja salni ban ku chuk khair be manu ke nai thong ma sin tong sibong ni onok sia Bono kwai sramai sari rohna bagai kwai tan tongo bo hangke engo mai sai tongo ke waisa wisung ke ang sram sari horong ke waisa wisung ke bono sram chai thangta bono bisi sram chai thango ang sramai rok se sari roh jai as hangke ko sram se pai ke kwai ke tak mai sa bai khopsa te khopsa hangke thana fruni bagai derso bothai thai tong bai ko bo khagi telangan khana rogo hangke rawisi thanangka Der sakai mani bethai ketal huskang go sakha thaini khagai oro kaisa na among gito gerasingka geranak sinan amo chikon ko khana khaksina among kito tini khagai to nai khana chasine khana geres rasinai ja tolani mo so asa hamsa sugi famous he jotona bolai borse thangbai ka bothai thaina jorase bolai borse thangka boro bothai thaisina sa kosai rogo haina tamjani bolai borse tongbai kya watini bagi belai thaini khagi ti haikya tai thaisa khana phungu khaksiwan tamni ke obo khana khena rawi thangsinai